Гьаниб тӀарикъаталде лъугьи фарз кколищила. ТӀарикъат абулеб жо, гӀемер нилъеца тӀарикъат, тӀарикъатилан бициялъ, гурищха, чанги живго тӀарикъаталда вугесда бичӀчӀуларедухъан лъугьан. ТӀарикъат щиб жо ккола? ТӀарикъат абулеб жо ккола ихӀсан абулеб жо. ИхӀсан щиб жо ккола? ИхӀсан ккола цо жо камил гьаби, мухӀкан гьаби. Нилъеца цо цӀулал стол гьабидал, доб хадуб наждачный кагътица цӀвакизабула. Додинги доб руччабазе бокьуларо, ще нахул бакълъулин абун, тӀаса нахул лакалъ полировать гьабула. Гьабиларищха? Бакъ лъеларедухъан, кенчӀеледухъан, гьебмахаги хал гьабуларо, гьебмахалъги дой жийго йихьуледухъан букӀизе ккола доб лакалда гьоркьосан. Гъодинанго гӀакъидаялъеги шаригӀаталъеги цӀвакилъун, мухӀканлъилъун бугеб жо тӀарикъат. Ай, унти, жанисел унтаби сагъ гьарилъун. Гьеб цо батӀаяб жо гуро бугеб. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, диналъул тушбабаз хӀаракат бахъи именно гьеб жо хвезабиз. Гьеб хъвадулев МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс Кубрал Якъиниятищ рекӀеда гьечӀо фикъгьу сирайищ? Доба авалда хъвадулев, ЖамигӀатул Азгьар биххизабизе хӀаракат бахъанила англичаназ, ще, дурасан рахъарал гӀалимзабаз, минбарахъ гьарулел вагӀзабаз гъозул рахӀат хвезавулев вукӀанила. Амма гъол хӀинкъанила доб биххизабунани, исламский миралда лъалеб Азгьар халкъ бахъизе гурилан. Гъоз щиб абураб? Загьиралда Азгьарги танила, долго копулалги, долго чалмабиги, жаниса ракӀ бахъанила. ЖамигӀатул Азгьаралъул гӀалимзабазул членаллъун жодор агенталги лъун, большинство рахъ гъозулги абун, голосовать гьарулел жалги хӀан, демократия абулеб цӀарги лъун, байбихьанила гъоб жаниса бикӀизе, Азгьар лъугьанила бихьизе, добго Азгьар, амма жаниса гьечӀеб Азгьар. ХӀакъикъаталда, щиб жо кколеб? ГӀибадат, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикам ккола, «Ал-аъмалу», гӀамалалила, «суварун къаиматун». Цинги гьел ругила эхетарал суратал. Амма гьелъул рухӀ щиб жуйин абуни, гьеб бугила балъгояб ихлас жинда жаниб букӀин. Тарихалда жаниб гӀалимзабазда баракат лъуна лъабабго бусарма: иман, ислам, ихӀсан. БусичӀезда баракат бусичӀеб къадаралъ дагьги лъун. Неца гӀемер бачулеб мисал буго, трёхфазный счётчик бу. Цуясе кьулеб бугони трёхфазный счётчик, чӀубугоги кьулеб бу. Цинги тукалъул чагӀаз гӀарацги бусулеб гьечӀо, гъоб трёхфазный счётчикги тун, однофазный счётчик бусарав чи русдаца цӀудуравищ рикӀкӀулев, гӀантавищ рикӀкӀулев? Кинавари рикӀкӀулев? ГӀантав рикӀкӀула, щайин абуни, однофазный счётчикалъ нилъер холодильникал цӀаларо, тёплый полал цӀаларо, гьелъе цуги-цугидаб цӀаларо, трёхфазный къварагӀула. Гьелъ домахалъ умматалъухъ трёхфазникал рукӀана, жакъа однофазный счётчикас миллиард рахарал бусурбабазда жалго цӀазеги кӀулев гьечӀо, цугидазе дагӀват гьабун гъол цӀазеги кӀулеб гьечӀо. Гьеб лъаларев чи ругин нужеда гьоркьоб? Цинги гьеб суал Дагъистаналда бачӀизе кколаро, ще Дагъистаналъул имамзаби, гӀалимзаби ккола гьеб лъабабго бусарал. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, Дагъистаналъул гӀалимзаби соковый жималкалде жаниреги гьарун къанцӀанани киналго, магӀарулал, даргиял, цо къвай духовный управлениялиги ахӀун киналго къанцӀанани, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул цо граммалде рагьулар. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясулха. Щегурелъидал жинца хъвалеб бу имам Шамилихъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, цо русдал агьлу бачӀидал, «ИгӀтибар», «ГӀибаратул игӀтибар» абулеб жинцаго жиндирго хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалда, дос гъосдасан, Шамилдасан тӀалаб гьабулеб букӀанила ракьалъул цо шаргӀияб бегьулареб хӀукму. Имамас аскӀов вуго жинда кверги кӀутӀун абунила доздехун, жинца гьеб хӀукму кьуниги гьас толарин абун. АхӀулго хӀалда МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вукӀичӀо, долдаса хадув вукӀана имамасда цадахъ, радияллагьу гӀанху, долдаса цеве жив вукӀана Жамалуддин Гъумукъиясда аскӀов, Жамалуддин Гъумукъиясул кӀиявго васасда гӀевлу малъулев имам Шамили дурцаблъун жал рукӀизе ругел. Гури бугеб? Гьелъ долги, дол таразги ккураб нух, цинги ха цо ккуни гӀулайилан чӀун данде ккули? Кколаро, лъабабго буси. Нужее первыйги букьула кулима, второйги букьула, тортги букьула, чухьуй гьебщинаб жо букьулима, диналъеги букьискул. Сириялда къватӀисеб хӀукуматалдеги цӀалун рачӀарал тӀарикъаталъе щай инкар гьабулеб? ХӀежалде арав кинавго чи хӀажилъун нахъ вуссуларо. МахӀмуд ГӀабдулхаликъовас дова туну цуяв гӀаракъи гьекъолев. Асав муго, мунал чурайгин МахӀмудил гӀемер цинги цо кепа рагӀаби рукӀун гъосул. Мун хӀежале аравищина мун, дос аму анин. Цинги МахӀмудица гъосда абун буго, мун хӀажи гуринха, гаджи вугин абун. Гьелъ умумузул кицибул гьарагӀазул хӀежале аниги яман яхшилъуларин абун. Аниса чӀобого араб хьаг, дова цинги азарго батӀаярав чияс жанибе жо тӀурумаха беччаризеги беччарун бачӀула, гьанибе гӀебеде бусун кьвагьиле духъан. Чиясул жиндирго цо пут букӀизе ккола. ТӀарикъат букӀа, шаригӀат мазгьаб букӀа, гӀакъида букӀа, чи вукӀизе бегьуларо хьвагӀелев. Чи вукӀизе ккола мегӀер гӀадинасев чи, абуларо гӀазу гӀадинасев чийин абун, абуларо квас гӀадинасев чийин абун, щай абулеб мегӀер гӀадинасев чи. ГӀазуги бахъ щведал биула, квасги гьури бахъидал гьуруца дове-гьанибе бусула, амма мегӀер цо бакӀалда чӀун букӀула кидаго. Гьев чиги вукӀизе бегьуларо хьвагӀелев. ХьвагӀелел гӀадамазул хӀакъалъулъ хӀадисазда хъван ал-Имамул Бухарияс ахирзаманиялъ гӀадамазул иман букӀинила къасе бусурманлъарав радал капурлъулев, радал бусурманлъарав къаделе капурлъулев. Къасе суфияв вуго, хадувехун салафияв вуго, хадувехун мугӀтазилияв вуго, хадувехун кӀиабизе тавбуги абун суфияв вачӀана, кив вугев Къуръаналъул аят: «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм». Дуе лъай гьечӀеб жоялда мун тӀачӀугейилан абун, тӀоцебесеб гали чӀулеб махъ лъазе ккеларищ асда киб чӀулеб абун? Лъазе ккеларила? Ккола. Гьебги нилъеда лъазе ккола, цинги инкар кквезе цо чи гьаб шагьаралде вачӀанани, гьаб бакӀалде шагьаралде жанив вачӀарав чи саяхъав вачӀанани, саяхъал балагьула дос. Бизнесмен вачӀани, бизнесменал ралагьула дос гьудуллъун. Политик вачӀани, политика балагьула дос. Аллагьлъи тӀалаб гьабун вачӀарав вугони, вализаби, шайихзаби балагьула дос. Каждый по-своему вкусу. Гурищха? Гьел вкус Аллагьас нилъее, Аллагьасукьа хӀинкъаразул кьеги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо.